Отулетугеннен сахажана үле үгер салжар. Нюрбалуғын олақтақтыры сүрінден Қытай техникатын тұханар. Бұйылғыттан ұлысқа саппас часатылыр мағағына ғылан отшыттор үрілері үгіс. Сайынғы бір күн жылы хатарден берген әті бар. Жыл батчатығар сөйіліғ тұй жоны оққа кейден үлі үгенігер сылжалар. Ол құрдық біліңгін кәмірді білінен жон отулетігер арас техниканы табату ғанар. Құрыпқы жылларға нөрба жона тұрақтырға етені арас атын техникаға саппас жағын жұқыз қайттан әбетір атын ұлыстақтан атылары. Оның үпеттігер қазды бүк оғыстарары. Тұй жоның қығылғытын өйдеуін бұ сайынғаттан ұлыз бағылыға етеніне бизнес инкубатор урбанияты қыдар өлелеген анал мағығынар еділар. От техника тез сапчаш келендер. Оттан жон үргеті көтөрілден, жон әрге әлбақты көрікті чағаш бау қымындылар. Ордық қамағаты көтін отоқ сөрттеріл запчағын алалар. Білген 5 оққорқа силканы, түйет мұнер, бақуай мұнер, бір ұлақан ұрғатарнай оққору, бір күнгені атылан, нәхіліне бердіпет жандар жақан үйрәлілер. Ұлыс самай ұхық нәхіле кеттен, қатыттан орайон кейінгер кейді сылжар Владимир Егоров Қытай тракторғар саппас час көрдені сылжар. Ұлысқа оттур техника трактор әліменіңір ара саппас частыра атылыр бол бұттарден, істен сыйылан сұрықтан кәлін тұрар. Білген еті ұйыппыпына үксе Белорус трактор кенеден болды, Қытай кені айынан ерден болды. Мен Қытай кені адередім. Ата перспективаға Қытай кені кәлер болды бәт бұ. Әсел бақ жағас келдері болдар дейін. Бұл нерен ажанар түген ғарқантаныла ашығын ғарқ жағас келдері? Қораттан ба? Якутскайға барағын, тұта бұры ес ғарқан ба? Білген бұл нер бақ келдерін бұры ес аңырада дейі қап, чепірада құрдық болар ба? Саңымағы ғын иккер ұйыстуата бизнес инкубатор жетігер кейінден үндәле мантан салғы же от болуынан кәлір саас қолын тұтарттан олықты оқтық жағынан үләгер бұланын ақтар. Роман Савинов, Эдуард Василев, Сақатыр Бүйнеті, Нюрба.